Babaso Ustaz nak dari Padang tu perlu mau talap pa babaso rugi lah mo. Nan kedua tuan rumah kalau awak babaso itu raso ndak dihormati. Kok nyobae bapantun be. Payo kumbuh di tepi jalan tampak nagari sari lama. Jalan raya ke Pekanbaru. Sabalah suuk Tanjung Pati. Nan jauhlah kami dakean. Nan matahlah kami masak. Buya babaso tentang itu. Jauh taibo hati kami. Supaya jangan itu kecik ibu Aisyah apa. Ya kan? Ambo tintiang sama makan tadi. Lanyu ambuih telingo ambo di Pak Bas baru rentim. Alhamdulillah. Ambo doakan ibu-ibu nan memasak untuk kami tadi. Ambo doaan masuk surga. Sagantang bareh ibu